Hachwk amchai bolong bisingni kami rogo nungjaknai twi pherang lamani biyal tabuk simiya abo sal kolokma romwino nukjagwi tongo. Mungia kami RD block o khopjak Nunasora ADC village ni kwbangma amchaio tongwi tongnai lukurok sal kolokma romwino twini biyalo kwlwk laijak. Hasteni aguli rogo lukurok jeswk kaham sep sap manwi tongo, haiphano hachwk amchaini lukurok hinkhe abotwi hai sep sapni yak keplejak. Tongthai nok hwnwi wa berani kichik michik nukhungrok. Bebagwi khungchuku nukhungni borokrok tongwi tongo a amchaio. Kamini lukurok langa horwi gola twk twlangwi hacham nokharma yagulo hamya sitra kochogwi phaima twino no twlangwi mat nunglaio. Mungsa lama kwrwi twi nungyawi bahai khe tongnai. Amchaini khoroksa borok sakha, bisini Phalgun Choitro talo watwi phaiyani jora hinkhe twi manthokya tei bo bejuao kwlaio o amchaini lukurok. ADC village ni kaitham ward o obo haino nukjagwi tongo hwnwi sakha a lukurok. জল তুলতে হইলে আমরা ফাল্গুন চৈত্র মাস হইলে আমরা অনেক কষ্ট করে খাই। মানে জল টানতে হইলে অনেক দূর থেকে, 20, 10-15 কিলো থেকে আমরা জল টানতে, নিয়া তুইলা খাওয়ার লাগে ফাল্গুন চৈত্র মাসে। আর যে সমস্যাটি হলো সবচেয়ে ফাল্গুন চৈত্র মাস জলের সমস্যা, মানে জল এই ফাল্গুন চৈত্র মাস হইলে আমরা একটি জল নাই, সব শুকাই যায়। এতে মানে রাস্তার মতন গাড়ি ওই চলতে পারবো সব। তাইলে আমরা মানুষ খুব কষ্ট কইরা অনেক দূর থেকে জল টল লইয়া আমরা তুইলে খাই, তাইলে আমরা খুব জলের সমস্যা আছিল। যে কয়টা পাড়াতে? কোন কোন পাড়াতে এমন সমস্যা? এই পার দত্ত মৌসুম, এখানে যে, এখানে কয় পরিবার আছে? সাত পরিবার। আর গঙ্গা বাহাদুর মরিদে 19 পরিবার। এই দুটো বাড়িতে আমরা খুব নবঞ্জয়? নবজয়, এই নুনাছড়া যদি তারা গেলে তো জল তো কমে না, নুনাছড়া তো জল কমে না। তারা ওই জল টানতে গেলে অল্প কষ্ট আছে তারা ওই। নবঞ্জয়। নবজয়। তো তিনটা বাড়িতে খুব জলের সমস্যা। হ্যাঁ, তিনটা বাড়িতে খুব।